Te enseño a resetear esta lavadora. Últimamente me han pedido mucho el video de cómo resetear este modelo de lavadora Whirlpool y a continuación se los explico. En delicados vamos a dar una vuelta completa a la perilla. Vuelta completa. Después de delicados es izquierda, derecha, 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 izquierda, derecha. Prenden los focos y se apagan y picamos inicio. Se activa así y ahí nos va a hacer el reseteo para este modelo, ¿vale? Comenta aquí cualquier falla que tengas sobre tu lavadora o refrigerador y con gusto estaré contestando los comentarios, ¿vale? Este proceso dura aproximadamente de 5 a 12 minutos y una vez que esté reseteada, tu lavadora va a funcionar de una manera mejor o hasta algunas fallas se pueden llegar a corregir. Hasta la próxima.